Yeah. Tangza. Panakas. 710. Sure. Ngithathe risk, ngibhema nalo mntana o-pregnant, igama nguthaba, ngefede yena athi uHelen. Ufuna ukuba high ngoba i-low class iskelem. Bangishaye ngestina, ngiphethe izolo kanti ungivikele. Bathi tangza, kanti ushela kanjani? Ngakhipha iphepha le-caution, ngathi angithenge i-airtime kulabantwana bemilahlo ngenazandla kadobi. Ngishaye round noHelen, ma ungaphandla ungitholi. Sure, kuma-battlefield ungangikhuzi, ngiright ngabusisi. Manje ngifuna labo bhuti, sengiyabhifa manje, ngifuna ukuphaka idunu. Ungazongitshela ngale nkabi zakho, ngifuna ukubamba inkunzi. Bathi chill me bra, kanti ukwatelene ngapha, ngiphethe insimbi. Bathi yo, athi simbambeleni or mnikezeni athathe namasheleni. Ungamrobho mfana kasi, mnike isikhwama sekagcwalisele. Yeah, ungamrobho mfana kasi, kumele umshange isikhwama agcwalisele. Tangza.